Habaye ibisikanya hagati y'umuyobozi mukuru w'imfatakibanza w'ikimenyeshamakuru JCTV n'uwuje kumukorera mu ngata. Hari kuri uyu wa 25 Gitugutu uyu mwaka. Nowe Irankunda akaba ari we yagenywe muri ayo mabanga yo kuba umuyobozi mukuru wa JCTV azwi imbere y'amategeko. Mumenya ko uyu muyobozi mushasha yarasanzwe ari umuyobozi ajejwe ivy'ubuhinga, ivyo bita directeur de diffusion mu rurimi rw'igifaransa. Yaranguye ibikorwa bitari bike nko kwitanga mu gushiraho ibiganiro bitandukanye, kwitaho abakozi no guhimiriza abamenyeshamakuru gukunda akazi. Mu ijambo ryiwe yamenyesheje ko azanye inguvu nshasha zo gutuma ikimenyeshamakuru arongoye kimenyekana, agahamagarira abamenyeshamakuru arongoye gukorera hamwe. Ati: "Iterambere rizova kuri jewe kandi rizova kuri mwebwe, turi kumwe byose birashoboka." Icyo je novuga, turi kumwe twese birashoboka. Impinduka izova kuri jewe, impinduka izova ku mukozi uwo ari we wese wa JCTV. Mugabo nk'uwujejwe, nk'uwurongoye ikimenyeshamakuru, ca ndagifatanya n'iki kibazo avuze ati ikinyamakuru kirakenera uburyo kugira kibeho. Ico nje kunoganza ni ukugira ikimenyeshamakuru kimenyekane, ikimenyeshamakuru kirondera aba partenaires bashobora gukorana naco, kuko murazi neza yuko ikimenyeshamakuru kidashobora kubaho ata buryo, kandi ikimenyeshamakuru ivyo gikora nivyo bikigaburira. Rero jewe nzanye izindi nguvu zo kurondera abokorana na JCTV kugira ikimenyeshamakuru gishobore kubandanya. Ku bamenyeshamakuru namwe, ico nobahamagarira muri JCTV ni uko mutariho ikimenyeshamakuru nticobaho, kandi ikimenyeshamakuru nticobaho mutariho. Kandi ni ukuvuga twese no dufise ico twita complémentarité. Hari ibiganiro bikorwa bishobora gutuma ikimenyeshamakuru kibaho, hari amakuru dukora dushobora gutuma ikimenyeshamakuru kibaho. Tugiye rero gukomeza igisata ca marketing. Igisata ca marketing nico kizotuma ikimenyeshamakuru gishobora kubaho. Hanyuma ikigira kandi, dufatanye mu nda twese tuzobishikako, ku buryo umumenyeshamakuru wa JC TV azobaho nk'uwundi mumenyeshamakuru w'ibindi bimenyeshamakuru bigeze ku rugero rwa kure. Ni ukuvuga dukoresheje inguvu zacu tuzoshobora kubaho muri kino kimenyeshamakuru cacu. Gusa ico no kwifuza nuko twokorana mu rukundo no mu bufatanya no mu kubahana mu kazi. Ico ni.